kami mendengar berita dari Polda terkait dengan adanya berita kebakaran kapal ini, kami dengan BNPB dan juga dengan Basarnas dan Angkatan Laut juga dari Disub kita melakukan pembentukan posko. Sekarang sudah kita bentuk posko yang ada yang hari ini. Ini kita bersifat gabungan dengan personel yang lain seperti itu. Untuk posko ini sendiri rencananya dibuka? Ya, ini kita untuk posko berlaku sampai dengan nanti ada perintah dari atas. Karena sementara untuk evakuasi penumpang yang selamat ini dilakukan ke Pelabuhan Kumai Kalteng. Berkaitan dengan hal itu, apabila memang nanti keberadaan posko ini sudah tidak diperlukan, kita akan hentikan. Kapal motor dengan jumlah penumpang lebih dari 119 orang terbakar di barat laut Karimun Jawa. Kapal penumpang itu sedianya akan mengantarkan penumpang dari Semarang, Jawa Tengah ke Pontianak, Kalimantan Barat. Hingga saat ini belum diketahui penyebab kapal tujuan Tanjung Emas Semarang tersebut terbakar. Kapal motor Dharma Kencana 2 jurusan Semarang Pontianak terbakar di tengah laut, 45 mil barat laut Karimun Jawa. Menurut unit penyelenggaraan Pelabuhan Syah Bandar Karimun Jawa, kapal terbakar pada Minggu pagi sekitar pukul 4.45 waktu Indonesia Barat saat kapal menuju ke Semarang. Saat peristiwa terjadi, kapal penumpang tersebut mengangkut 114 orang dewasa, 3 anak-anak, dan 2 balita. Selain penumpang, kapal juga mengangkut 20 unit kendaraan golongan 2, 8 unit kendaraan golongan 3, 1 unit kendaraan golongan 4, dan 17 unit kendaraan golongan 5. Belum diketahui penyebab pasti kebakaran kapal penumpang tersebut. Basarnas menyatakan belum ada informasi korban jiwa akibat peristiwa tersebut. Dengan saat ini kami tidak ataupun belum mendapatkan informasi adanya korban, baik itu hilang atau meninggal atau mengalami luka dan seterusnya. Evakuasi menjadi cukup sulit karena lokasi kebakaran berada cukup jauh dari bibir pantai Tanjung Mas, Semarang. Tim Liputan, Metro TV.